Webpack er þessi tól sem er á bakvið þessum verkefni sem við erum búin að vera að nota og er nota til þess að þýða JavaScript module alla saman í eitthvað svona sem við getum kert, eitthvað sem við getum deployað og leysir úr þessu öllum þessum dependency sem við erum með. Þegar við skrifum forrit sem að dependar á einhverja pakka í NPM, dependar á kóða hjá okkur og dependar á eitthvað CSS og þetta verður allt eitthvað svona eitt stórt dependency tree og safna þessu öllu saman og býr til eitthvað svona bundle sem við getum síðan sett eitthvað og gert eitthvað við. Þannig að það er það sem við verðum að sjá verða til úr þessum, þegar við kerum þessi tól, þá verður til einhver distmappa og inn í henni er eitthvað dót sem er einhver útgáfa af kóðunum sem við skrifum. Þannig að það búið eitthvað að gera við þetta og Webpack sem sér þetta. Og þetta er búið að vera svona, byrjaði sem eitthvað svona, sem að lesa þetta verkefni. Sem að böndla saman svona kóða, við ætlum að láta hérna import-export virka og leysa ykkur verkefni og svo er eitthvað og svo þau að gera þetta og við ætlum að gera þetta og þetta er búið að vaksa rosalega mikið og að vinna með Webpack getur verið rosalega mikil flækja og það er búið að vera að reyna núna á seinustu ári en ég sem verkefni mér raun að fela þetta alltaf bak við eitthvað. Þannig að þá er til dæmis Create React App er ekki bak við þessi hérna við sé dependencyið á React Scripts sem er í raun allar þessir stillingar í Webpack og allar stillingar á Babel og ESLint og öllu. Og þetta er allt bara falið fyrir okkur, þannig að við getum í raun staðan fyrir að eyða stórum part af verkefninu í það að vera eitthvað að berjast við tólin að einbyttu okkur bara að því að vinna verkefnið og gera það sem við okkur fyrir skemmtilegt sem er að búa til eitthvað nýtt. Þetta eru svipuð verkefni til sem er að leysa svipuð verkefni eins og Rollup sem við skoðum í webforritun 1 núna í haust og Parcel. Og við getum notað þennan import-export kóða, við getum notað import og require í kóða sem er mun keyra af einhverjum client. Þannig að það er eitthvað sem við erum búin að vera notað í Node, en virkar ekkert í Vavra nema að það sé eitthvað sem að transpæla þessu og Babel gerir það á baki tjöldin, en á baki tjöldin er einhverjum baki webpack. Og webpack er bara þetta sem að sér að þetta allt saman virki og þetta setjum við upp með NPM og þetta sem webpack er pakkin sem að keyrir webpack og svo er webpack kli sem að gefur okkur aðgang að kli forriti sem að lefur okkur að keyra webpack og webpack er með þessa aðgreiningu á milli source codeans okkar og síðan túlkunar sem webpack framkvæmir og það er þá í þessum source og distmöppum og við segjum sem sagt að þegar við erum búin að skrifa kóðan okkar og við erum búin að keyra webpack eða einhver tól sem að búa til keyrslu pakkan fyrir okkur, þá er það build artifact, það er eitthvað sem við vitum í raun hvernig við getum búið til, við erum með einhver kerfi sem búa til og við þurfum yfirleitt ekki að geyma því source control, en stundum eru verkefni sem krefja okkur það. En þannig að við setjum ekki distmöppun okkar við setjum hann í git ignore og við höfum hann ekki með í source kontrólun okkar. Og source er sem sagt notað sem heiti á möppu með grunnkóðunum okkar og það er eins og það sem að next og create react býr til fyrir okkur í byrjun og dist eða build er kóðun sem er þessi kóðu sem er búið að transpæla fyrir okkur. En bundle er sem sagt, það sem að webpack býr til og þetta er JavaScript skrá sem inniheldur einhvern inngangspunkt í forritið okkar og einhvern bootstrap kóða frá webpack og síðan allan kóðan sem er notaðar í forritinu. Og þetta er oft eitt bundle sem þýðir þá bara að allur JavaScript kóðan sem við notum, öll module, allt saman, er einhvern sett í eitt risastóran JavaScript inn að ég reysa stóra JavaScript skrá, en þegar þessi skrá er orðin of stór, og þá erum við fann að tala um að þetta getur verið 3 megabæti af JavaScripti og að láta einhvern client, einhvern síma að taka við því, downloada því, parsa það og keyra það, er bara orkufrekt, tímafrekt og þá er í raun hægt að fara í svona flóknari æfingar sem er í raun að splitta þessu, þannig að við splittum upp
hvaða kóða þarf fyrir hvaða parta forritun okkar. Þannig að til þess að geta að lóta upp forsíðunni, þá þurfum við bara að vera með þennan part. Þannig að þar eru þessi komponentar og þetta rátt. En síðan ef við förum eitthvað annað, þá þurfum við að lóta einhverjum öðrum bundul sem einni heldur kóðan fyrir það rátt. Og Webpack 4 kom út í fyrra og það var svona stór partur af því var þetta að geta byrjað að nota Webpack án þess að þurfa að búa til eitthvað risastór config skrá og vita hvernig þær virka. Þannig að þá var þetta Webpack 0 config komið og þá þurfum við bara að búa til einhverja skriftu sem að bylta fyrir okkur í Packet.json og skrifa síðan kóðan okkur í source og það eru sjálfkjöfni gildin og við keyrum þetta og þá fáum við einhverja production útgáfu af bundle fyrir forritið okkar í distmöppu undir main US. Og síðan ef við sendum í webpack kli mode development þá fáum við development útgáfu í distmain og munun þarna á er að development útgáfan inniheldur Sosma, það inniheldur í raun meiri debugging kóða og hjálpar okkur við að finna villur sem að getur verið erfiðar að finna að vera með production útgáfu. Og við styrnum það satt með þessu mode sem kom líka nýtt í Webpack 4. En síðan getum við sett upp okkar eigin Webpack config skrá sem yfirlega það sem við þurfum um leið og við þurfum að gera eitthvað meira en bara kompæla einhverjum fimm skrám í eina skrá. Og þá er það yfirleitt sett í webpack.config.js og við sendum síðan það sem eitthvað skilirði inn í webpack og yfirleitt í gegnum eitthvað npm skrift sem við gera og það þá keyrir þetta config og hérna þessi config skrá er sem sagt ekki transpiluð þannig að hún getur ekki nota import require nema við séum að nota hérna use experimental modules flaggið en þannig að svona lítur config skrá fyrir webpack út fyrir þetta einfalda case sem að zero config er gera fyrir okkur fyrir þetta að við erum með development mode hérna að við segjum inngangspunktur, útgangspunktur og hvernig á að fara með þessi skjöl og við fáum út í þessu sem sagt bundluð okkar en entry punkturinn er sem sagt annarkvort eitthvað skjal sem að veitir ykkur inngang í forritið eða nokkrir inngangspunktar í forritið okkar og þetta er það sem við bendum webpack á til þess að búa til þetta dependency tree eða dependency graph reyndar til þess að geta síðan séð hérna, það verið að nota þennan kóða hér og hér þannig að þá þarf einhvern veginn að hérna, vísa í hann bara einu sinni þannig að það er í raun tekin og það er átt við kóðan að því leiti að það er þetta búa til það minnsta sett af kóða sem þarf til þess að geta keypt forritið og við getum skilgjum þetta sem sagt streng, að það er bara ein skrá eða object ef við verðum með marga inngangspunta og við getum blanda þessu saman með því að verðum með array og síðan er output er í raun hvert við ætlum að senda þetta síðan þegar við erum búin að vinna með þetta og það er þá eitthvað filename sem að getur þá verið bara bundle og path sem er þá mappan sem á skrifið í en ef við höfum marga inngangspunta þá þurfum við einhvern veginn að skilgreina með þessu substitution sem Webpack byggir upp á marga útgangspunkta þannig að við getum sagt fyrir AJS og BJS þá ætlum við að búa til tvo bundla sem heita þá AJS og BJS eða við getum verið með eitthvað annað hérna í þessu þannig að þá getum við verið með einhvern inngangspunkt í tveim skrám sem síðan verða til tvær skrár hérna í dist möppu en síðan getum við sett sótt bara npm pakka og með þessu þá getum við raun skrifa forrið án þess að vera að nota eitthvað eins og react eða eitthvað ef við viljum bara nota eitthvað pakka úr npm og við viljum einhvern veginn geta búið til bundle sem við getum sér nota á vefnum okkar við viljum bara með eitthvað einfalda vef og okkur langar að nota þennan npm pakka þá getum við nota webpack til þess að búa til þetta fyrir okkur en stundum þá fáum við sækjum okkur pakka og við þurfum bara að nota eitthvað eitt fall úr honum, þannig að þessu Lotus er gott dæmi Lotus býður upp okkur svona fulla hjálpaföllum en ef við ætlum bara að nota eitt af þeim þá skiptir að máli hvernig við vísum í af því að ef við vísum vitlist í þá tökum við allt Lotus safnið inn í forritið okkar sem dependency þegar við þurfum í raun töluvert minna þar inni og þá er það sem sagt, þetta sem Webpack gerir er með þetta tree shaking algoritma sem að skoða dependency
graffið þegar það búið að fara til og reyna sína að hrista í burtu og ónotaðan kóða til þess að þurfa að reyna ekki að senda eitthvað yfir vírinn sem að enginn notar. Og svo getum við með öðrum tólum skoða hvað í böndlunum okkar og þá til tól sem heitir Webpack Bundle Analyzer sem tekur við þessu og athugar hvað að vera. Og þetta svona staður sem ekkert sérstaklega gaman að vera og ég hef eitt vikum í að reyna að komast að því hvernig geti minkað eitthvað böndum sem var orðið og stórt. Og síðan endanum var bara farið að vera með svona code splitting því að það að reyna að stytta og minka magna kóða sem við erum að nota rosalega leiðileg vinna því að á endanum myndu alltaf líklega að bæta við verkefnið því er bara meiri kóði og þannig að þetta verður svona losing battle. Þú vilt freka að finna einhverja permanent lausn eins og nota code splitting. Þannig að ef við skoðum aðeins hvernig webpack lítur út þá hérna sem búið að setja upp þá hérna búið að sækja webpack og webpackli og við erum með þessi build sem keyrir bara webpack beint og dev sem keyrir webpack með mode development og það eru engin config skrá hérna inni og við erum með þessa source möppu hér og við hendum þessari dist sem áhorfendur ekki verið trökkuð hérna á git en hérna inni ég raun með eitthvað kóða þannig hérna geti ég bara verið með eitthvað kóða sem ég ætla að keyra á bara fyrir eitthvað vef sem ég með og hann á að geta vera nota React eða neitt sliðis. Ég bara myndið einfalda vef og ég vil geta notað import-export og svona sótt einhverja pakka í NPM. Og þá get ég notað webpack svona, ég get skrifa hérna kóðum minn, ég get notað import og þetta. Og þetta eru að nota þetta svona svipað eins og þegar við vorum að nota rollup. Ég get útbúið föllin hér sem á að hérna, deila á milli í forritinu mínu. Og svo get ég búið til sem sagt bönduleg sem að ég ætla að nota. Með því að keyra hérna npm run build þá keyrir þetta, þá kvartar yfir að ég hef ekki sett mode explicitly þá fer ég bara í production sem default og þá fáum við hérna bönduluð okkar og þá það einhver svona hrúa af einhverju jáskytti sem er búið að taka og uglifya og minka í minnsta mögulega hérna pakka sem að eða bundle sem að hérna keyrir kóðan okkar þannig að núna geti ég síðan keyrt þennan kóða ég keyrt noticed main og hann keyrir 5 og 110 sem það sem við vorum að rekna út hérna í þessu hér þannig að hann keyrir þetta hérna þannig að ef við lítum nánar hérna þá einhverstað að vera að keyra hérna n 50, 10 og jafnt og 10 plus n þannig að hann er einhvern veginn búið að kompæla kóðan okkar niður í eitthvað sem það sama en samt öðruvísi og keyrir og hefur þessi sömu virkni og síðan ef við notum config skrá þá getum við fært þetta yfir í það að vera hérna svona og þá getum við verið með þessa tvo inngangspunkta sem eru þá að nota sama kóða og hugsanlega eitthvað hérna frá Lotus og hérna erum við með einhvern módúl hérna erum við með þetta calculate fall þá get ég í staðinn fyrir að vera með sett ekki bara kalla byggt í webpack þá segi ég hér config skrá mín og ef við þá keyrum aftur build þá keyrir þetta og við fáum hérna í dist tvær skrár sett A og B og hérna sjáum við að það einhver komment hérna fremst í þessu öllu saman það út af því að í config skránni hérna hérna hún þá erum við með mode development þannig að þá erum við auka kóði ekki búið að uglifya þetta og reyna að koma sér niður í minnstu mögulegu uppsetningu hérna bara disable ESLint svona þannig að þá fáum við, þá sjáum við þennan webpack bootstrap kóða sem að keyrir í raun og er að nota þetta
immediately invoked function expression eða iffy hérna sem að passar upp á að kóðun okkar keiri í raun í sínu eigin space, í sínu eigin lokun og sé ekki að menga hérna global namespace og hér er einhver virkni og svo förum við hérna niður og þá sjáum við einhverjum tímapunkti kóðan okkar og þá er hér einhver leið til þess að við raun segja hvernig við höfum að nota þetta og hérna er verið síðan að evala einhverja virkni og eitthvað svona og við treystum bara þetta sé allt gott og satt sem við höfum verið að gera hérna en hérna erum við satt að nota satt lotas og ef ég importa því svona þá importa ég bara þessu falli sem ég þarf að fara að lotas satt range er fall sem að tekur inn frá og til tölu og skilar okkur fylki sem er í raun með allar þar tölur frá með þessu upp að 10 þannig við myndum fá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 en ef að ég satt gerir þetta svona og ég gerir hérna production pakka og ég keri aftur build og svo gerir ég fyrir dist og ég gerir minus d þá segir ég hérna að ls minus d og svona, hvernig er þetta? Hvernig er þetta að fá 128 bytes þess að, hérna í þessu og ef við förum og við breytum þessu yfir í að importa range frá Lotus sem að lítur út fyrir að vera að gera saman hlutin en það sem að gerist þá er að bundullin fyrir þetta sem er að nota Lotus verður allt í einu miklu stærri út því að hérna er þá verið að núna taka inn allan Lotus pakkan og sjá dus hvað mann ég aldrei hvernig þetta var ok, hérna þannig að núna er pakkin orðin 71k sem að er kannski ekki mikið þarna en munur á því að senda 2k og 71k er mikill og sérstaklega ef við erum farin að vera með mjög stór verkefni sem eru með mörg dependency þá er þetta, þá safnast þetta mjög hratt saman og þá getum við að nota hérna þetta til þess að keyra hérna webpack analyzer ákvöðan okkar, þannig að núna keyrum við þetta webpack með profile sem skilur okkur JSON inn í stats.json sem verður hérna og skilur okkur einn lýsigögnum alla pakkana sem við erum að nota og svo getum við keyrt hennan webpack bundle analyzer og þá fáum við upp hérna í raun að þetta er hérna Lotus tekur megin partin af öllu forritun okkar 527k þannig verður eitthvað að skoða þetta vitast hann sem því er að hérna að við getum gert tölvöld betur og ef við breytum aftur sett, hvernig við erum að importa þessu og keirum bildu okkar keirum síðan aftur profilerinn keirum aftur bundle analyzerinn og þá sjáum við núna að við erum nákvæmlega að sækja bara sett, þau föll sem að reyns þarf sem eru nokkur en þau eru allavega ekki eins stór, þetta er ekki jafn stórt og áðan og þá sjáum við hérna að hinn pakkin okkar fær að koma aftur á korti núna hérna, eða fær að koma á korti sem 228 bæti og hérna er í raun forritið okkar 464 bæti en er að nota dependency sem eru 15k þannig að þetta er svona við erum að skrifa eitthvað sem er miklu minna en dependency okkar en þá er spurningin er réttlætanlegt fyrir okkur að vera að nota dependency eftir að skrifa sjálf bara þetta reynsfall með fórlykju og þá verður þetta svona bestun á þessu skrifa kóðan hversu vel mér líður sem forritara hversu vel, hversu mikið tíma ég hef til að gera þetta versus síðan hvað ég vil vera að senda hérna þeim sem nota vefum minn mikið af dóti en síðan getum við stækka
hvað webpack gerir fyrir okkur og með Lotus þá getum við látið þetta virka með meiri, með fleiri skrám og fleiri típum af skrám en bara JavaScript. Og Lotus séu það að taka einhverja skrá sem að bara getur verið CSS eða textaskjal eða mynd eða vídeo eða eitthvað og breyta því í eitthvað sem að webpack skilur og getur sett inn í dependency grafi sitt. Og það er það sem að leyfir okkur að gera þessa svona hluti, import style CSS, sem að annars bara, þú veist, af hverju virkar þetta til í hérna Create React-app, af hverju getur ég importa bara CSS skjali eins og það sé JavaScript skjali, þetta er ekki JavaScript, en það er út af því að það er búið að skilgreina að hérna webpack þekki CSS skjöl eða SCSS eða eitthvað og kunni að importa þeim inn og vinna úr þeim og gera síðan eitthvað við þau. Það er ekki nóg að gera þetta eins og fyrir Create React-app til þess að SAS virki, af því að einhverjum hluta vegna verður bara til eitt CSS skjal úr öllum þessum import skilgreiningum sem við erum með í öllu verkefninu okkur í Create React-app eða Next. Og þá er þess að búið að nota loader og svo búið að nota eitthvað annað sem að segja safna þess að saman og spýtir út einni skrá. En við skilgreinum þess að loader með eitthvað test sem segir til er þetta hluti sem að loaderum skilur eða ekki og síðan ef hann er eitthvað sem að loaderum skilur, hvernig á hann þá að nota, hvað á hann að nota til þess að vinna með hann. Og þar getum við verið sitt með til dæmis regluexpression til þess að finna bara alla CSS skrár. Og við getum verið með flóknari tilvik, mörg tilvik með array eða function og object og við getum verið með include og exclude ef við viljum ekki sækja ykkur ákveðna skrár eða svo slis. Og svo sjáum hvernig þessi loader er að líta út. Þannig hérna höfum við fyrir CSS skrár, þá viljum við testa alla skrár sem að enda á .css og eru undir source mapin okkar og fyrir alla þess skrár sem að passa við þetta þá ætlum við að nota style loader sem að er loader sem að kennir webpack á það hvernig að taka CSS skrár og setja þeir inn í dependency grafið. Og síðan ætlum við líka að nota annan sem er CSS loader. Nei, fyrir ekki, hann segir hvernig CSS á að virka og style loader gerir það verkum að við getum tekið þessar CSS skrár og setja þeir inn í dommið til þess að búi til style element. Þannig að style loaderin sem að túlka CSS er að skjóta stílunum inn í style og CSS loaderin túlkar import og add import inn í CSS skránum. Þannig að ef við hlutumis notum background image url eitthvað þá getur webpack skilið að url eitthvað er að vísa á eitthvað external hlut. Ég þarf að reyna að loada honum að gera eitthvað við hann. Ég þarf að búa til eitthvað í dependency grafinu mínu sem að lætur mig geta unnið með þetta. Og svo ef við viljum að þetta verði síðan að sinni eigin skrá, þá þurfum við fleiri loadera. Þá er extract text webpack plugin fyrir webpack 3 og fyrri og svo mini CSS extract plugin fyrir webpack 4. Þannig að þetta verður svona, þetta er fljótt. Til þess að geta unnið með CSS skrá, þá er allir komið með tvo loadera og plugin og komið með config skrá sem er með þessu og þetta verður hægt og rólega að algjöru svona. Þetta verður mjög flókið svona þegar maður sér þetta fyrir eins og hlumist Create React App, hvernig það lítur út. En file loader leifur okkur síðan að gera þetta sama fyrir skrár, þá myndir og svona. Þannig að við getum vísað í einhverja mynd í source mapin okkar og þá verður í raun til einhver sambærileg mynd yfirleitt. Hugsalega að búa að taka hana og það búa að þjappa henni, það búa að gera eitthvað við hann, þessum sé í raun einhvern veginn optimized. Þannig að við getum í raun hent inn einhverjum óoptimæsum myndum, stillt webpack á það, að kunna að taka myndunar okkar, fjarlæga metadata úr þeim, minkaða niður í eitthvað, hámarki þetta, breiðar þetta stórar og síðan setja þær í distmöppun okkar og láta alls þar það sem við vísum í þessa mynd skipta út fyrir vísurinni í þessa nýju mynd. Og þetta er að nota fyrir alls konar og það er þessi partur sem er hérna asset management sem að webpack stýðu líka. Og svo eru plugins sem er hinn hliðin á þessum pening. Við erum búin að kenna webpack á það hvernig við lesum skrár og hvernig við túlkum sambanda milli skráa með import og þessu og séum hvað á að gera við hlutina. Og þá til dæmis getum við
ef við ætlum að búið til verkefni þar sem við ætlum að vera með eitthvað einfalt JavaScript, CSS og svo ætlum við með eitthvað HTML sem að safna þessu öllu saman og býr til eitthvað við fyrir okkur, þá getum við verið með HTML Webpack plugin sem útbýr fyrir okkur index HTML skrá og vísa síðan í bundlana sem við erum búin að búa til. Þannig að þá þurfum við ekki að keyra Webpack og síðan fara og segja já, ok, það var til eitthvað þetta og þetta og ég þarf núna að segja linkrel eða skripta eitthvað inn í index HTML hjá mér. Ég get bara látið þetta vera partur af build prósessinu og við getum líka að gefa þessu eitthvað template og injecta síðan inn í það þessum hlutum. Síðan getum við verið með clean Webpack plugin sem að hreinsa distribution möppuna fyrir okkur, þannig að við erum að vinna í einhverju verkefni og við viljum bilda það og svo breytum við einhverju miklu, þá viljum við ekki skilja eftir í distmöppun einhverju eitthvað sem við erum hægt að nota, þannig að þetta séum við að reyna að hreinsa út allt sem er hægt að nota áður en við keirum síðan bildið okkar og þá er bildferlið okkar orðið eitthvað svoleiðis að við getum í raun bara keirt bildferlið okkar og þá verður alltaf til eitthvað sem við getum sent áfram. Þetta er eins og hugmyndafræðin bakvið með Heroku, að við erum með þetta sem sérstakt bildskref sem að býr til það sem við keirum. Þannig að þá erum við komin með eitthvað hérna með þessi plugin sem að vinna með skránum sem er finnast hér. Þannig að þá eftir að það búa til dependency-krafið þá eru pluginin okkar keirð. Þau eru keirð í sérst röð hérna, þannig að fyrst er byrjaði að hreinsa allt út, síðan er keirð þetta HTML Webpack plugin og svo eru þessi plugin oft með fullt af einhverjum stillingum sem við sjáum að þetta er, eða sjáum bara núna. Þannig að við sjáum hérna fyrir assets, þá erum við hérna búin að setja upp þessa loadera, style loader og CSS loader, og fyrir PNG, SVG, JPEG og GIF myndir þá ætlum við að nota file loader. Þannig að þá ætlum við bara að segja ef við vísum í svona mynd þá á webpack að taka hann inn og skilinu síðan út í dist möppuna. Og þessi hérna loaderar, við þurfum ekkert að importa þeim neitt sérstaklega út af því að Webpack notar svona implicit loading á þessum loaderum, að því leiti að ef það er eitthvað svona style loader þá leitar Webpack að pakka sem heitir style loader og notar hann. Þannig að þá þurfum við búin að installa hérna þessum loaderum sem dev dependencies og Webpack sér að púsla þessu saman fyrir okkur. En ef við keyrum bildskrifið okkur hérna, þar sem að source mappan okkur lítur svona út, ég er með index.js sem er með eitthvað einfalt JavaScript og svo hérna er ég raun að nota þetta sem er svona skrítin syntax. Ég er að importa einhverjum mynd sem eitthvað logo og þá er logo orðið eitthvað hlutur sem ég get nota bara í forritinu mínu og ég er að gera sama fyrir styles og þetta er bara einhver mynd hérna og svo er styles líka að vísa í þessa HTML5 mynd og út af því að við erum búin að setja upp þessa loadera þá mun Webpack geta farið skoða þetta hjá okkur og sé að þetta er vísun yfir í myndina sem ég er búin að sækja, þannig að ég skipti henni út og ég veit að þetta er sama mynd og er verið að vísa í hérna, þannig að þetta verður allt saman satt og rétt. En ef við keyrum bildið þá fáum við þetta hérna í dist einhvern bundle og hann inniheldur eitthvað og einhvers þar hérna er í raun kóðun okkar, þannig að geta að leita honum, en hérna er líka sett myndin okkar komin sem heiti með einhverju hassi og hérna er síðan bara index.html möppas en skrá sem ég bjó til. Þannig að ef ég myndi núna eyða dist þá myndi þessi index.html skrá hverfa, en ef ég opna hana og það sem hún er raun bara að gera að nú er þetta stopp hérna, nei, hvað er ekki, fáum bara búti annan glugga, opnum index.html, þá er hérna, það er ekkert að gerast hér í raun út af því að við erum í raun að bootstrappa þessu öllu á klæntnum með þessum kóða sem er hérna. En ef við skoðum það sem er í raun orðið til þá erum við með hérna, þá erum við með í head, erum við með style sem er að lóta inn CSS-un okkar, þetta er það sem að style loaderin gerði og hérna er verið að vísa rétt í þessa mynd hérna og síðan er búið að búa til HTML okkar hérna sem er verið að vísa í þessa mynd rétt hér eins og við vorum að gera hérna.
og þessi gluggi bara döður en svo ef við viljum taka skrifin lengra og búa þess til þess að HTML skrá sérstaklega þegar við erum búna hérna bara í bildferlinu þá erum við komin sett með hérna, HTML webpack plugin og þá þurfum við að vísa í það og hérna getum við sendt inn sett, options í þetta HTML webpack plugin þar sem við ætlum að segja að templateið okkar er source index HTML og við ætlum að injecta inn í það HTML þannig þá höfum við hérna bara einhverja virkni eða bara einhverja áskilt kóða sem að verður að vísa í þarna og hérna er index.html skráin okkar við keyrum bildið okkar og við fáum í dist index.html þar sem er búið að vísa í bundulið og hann extra bundul út af því að það er skilgreint tveir entry punktar hérna sem fara báðir hérna í output með name.bundle og það er vísa rétt í það í réttri röð. En síðan er í raun þetta og þá er þetta við erum svona byggja búa til eitthvað svona hérna eitthvað svona ferli þar sem við erum að vinna og erum að breyta og erum að vista eitthvað svona og viljum þá náttúrulega fá þessar hluti sem við erum farin að vilja bara hafa sem er þá að geta sé hvað er að gerast þegar eitthvað klikkar þannig að við viljum vera með eitthvað hérna source maps og þá leyfir webpack okkur að stilla marga möguleika á því hversu djúft source mapið á að sýna okkur á það að vera hérna alveg niður á línu í source kóðunum okkar eða á það bara vera í raun ekkert og þá erum bara eitthvað inn í böndlega kóðan og af því það er í raun eftir því sem við með betri source maps því lengur eða því stærri verður böndulun okkar og svo getum við verið með watch skipun sem við sendum í webpack til þess að láta í raun webpack fylgjast með dependency grafinu og ef eitthvað á skránum það breytast að þá rebuildar webpack og svo getum við tekið einu skrefi lengra og verið með dev server sem býr til webþjón sem er þá í raun bara virka eins og hérna þessi hot reload þjónu sem við erum séð að við getum búið þá til einhverja dev skriftu sem að keyrir upp dev serverinn okkar sem að síðan hotreloadar og breytir og setur inn CSS breytingar eða JavaScript breytingar eftir því sem við gerum þar. Og þetta keyrir allt í minni þannig að hlutinni verða ekki til í dist möppinni og þá eru við raun með þessi aðskilda development skriptu og build skriptu þar sem við actually búum til hlutina á disk. Þannig að þá fáum við hérna í getum við keyrt þetta npm run dev og það keyrir upp development þjón og hann er að keyra hérna út ykkur resursi og við getum vista hér og það er reloadar fyrir okkur við getum breytt ykkur jáskut hérna ekki svona, ekki svona það reloadar fyrir okkur og skrifa það út hérna nefnir við breytið ykkur þá kompælaðan og reloadaði og við sjáum breytinguna. Þannig að þetta stiður allt það sem að þarf til að geta gert þetta og er í raun það sem er að keira alltaf þessar hluti sem við erum búin að vera að nota. Að því að ef við förum núna sagt, í förum bara hérna create react app test og einhverjum aðeins eftir því að við skoðum hérna að þegar við keyrum npm run eject í create react app verkefni þá eru fjarlægir hérna create react app huluna yfir þessum, öllum þessum tólum og öllum þessum sem er að gera þannig í bakgrunnum og við fáum öll konfiginn í verkefnið okkar og við erum verkefnið okkar virkar eins en við getum ekki halda áfram að uppfara það á móti create react app og við erum þá komið með það á okkar hendur að vera að keyra webpack og passa upp á webpack og gera allt þetta sem þarf og það er sett notað webpack config
En svo er líka ykkur sér smíðu skrift sem að hérna, gera þetta aðeins betra. Og er í raun mjög góðu staður ef þið viljið skoða betur hvernig, hérna, webpack virkar að taka svona create react app. Test 2. Og lesa í gegnum kóðan sem er þarna þegar hann er mjög vel dokumentaraður og segir hvað er verið að gera á hverjum stað út af hverju. Sjáum hvað þetta sé að vera að búa hérna. Þannig að það er ástæðan fyrir því að við höfum bara React, React DOM og svo þessi React Scripts og React Scripts er í raun þessi, galdur. Þannig að núna er ég hérna með bara þetta, hérna, Create React App alveg tómt og ég opna það í Visual Studio Code. Þá er það bara eins og við höfum verið að vinna með það og við höfum bara þetta mjög hreinilegt hér. Og svo keyrum við npm run eject. Og þá segir hérna, ertu viss, þetta er permanent, við getum ekki bakkað. Og þá er þetta keyrt aftur og þá eru raun verið að adda hérna allir með þessum dependencies. Þannig að það er verið að fela allt þetta fyrir okkur. Ejected successfully. Þannig að þá allt í hennu er PacketStation orðið töluvert stærra og meira. Og source mappan okkur er eins, en scripts mappa núna inniheldur hérna einhver script og PacketStation er hægt að vísa í React scripts, start, build og test, heldur í actual scriptin hérna. Og þá er til dæmis start scriptan hérna og þá er hérna verið að segja hvað er í gangi, hvað er verið að gera. Og hérna er þetta orðið svona stórst og mikið. Og svo höfum við sett config og þar erum við með webpack config. Og þá sjáum við að þetta er hvað 600 lína config skrá fyrir webpack sem er að nota eitthvað af þessu hérna, það er að nota HTML webpack plugin, það er að nota þetta mini CSS extract plugin, það er að nota síðan style loader og það er að nota sass loader hérna. Þannig að þá, og hérna er fyrir dev serverin og hvernig við að resolva environment breytur, hvernig að gera testin. Þannig að það er heilmikið hérna og kosturinn við þetta er síðan að ef ég er með eitthvað sem að ég get bara ekki leist með kreatúri þetta, þá get ég farið og ég get komist í þetta og ég get breytt hlutunum og gert nákvæmlega sem ég vil. En á kostnað þess að ég þarf að vita hvernig þetta allt saman virkar.